Acara ini disponsori oleh Pemirsa, kasus COVID-19 anyar ring nasional nyihnayang penincapan. Ring tanggal 10 Oktober warsa 2022, pawewehan kasus inucap kantun panyiuan diri. Pawewehan pasien kena COVID-19 ring tanggal 10 Oktober akéhan rauh saking kasus anyar, inggih punika panyiuan diri. Raris ngeninin pasien padem taler kauningin maweweh. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang penincapan kasus COVID-19 kantos 1.195.195 diri. Dadosnyané katah wilangannyané langkungang 6 yutaan diri. Asapunika taler indik pasien kenak wénten 1.518 diri. Indik pasien padem maweweh 14 diri. Dadosnyané katah wilangan pasien padem langkungan 12.000 diri daweh pandemi nglimbak ring bulan Maret warsa 2020. Lianan punika, wilangan pasien COVID-19 sané kantun katambain wénten langkungan 15.000-an diri, tur sané keni panglalah ingan langkungan 3.000-an diri. Dia Dewi, Bali Post nguningayang.